kadongan jumpa mo di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sa tajalo hata ni debata jumolo mahita martania. Asini roha madihamu doho dami nasian debata mata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amin. Ia renungan sadarion dibuat dos yang buku renungan wasiat doho judul Marroha Nabisuk. Marojaha may siyan hata ni debata di Psalmen 110 sia ayat 57 sahato 104 dohot pangodol hononna siya Psalmen 110 sia ayat 10 sia songonomma didok hata na disi. Marroha adwaw siyan sudeya kaguruku ay saya kapanigdang yung mido na ho paratiatehon. Jolma natin pani debata ima halak na marbisok. Sa halak filsuf ya madok au marpikir gabe adong maaw. Alani idak po lalongang roha molo puas pakilala atta tiki manoton barita manang majahabuku ayak ka barita na dapoti na dapot hita tung pamorahon pamikiriot tadi. Adong do mo halak na semangat manabay parbinotoan na marhiti-hiti na marsikola. Nang pesipatan yan, sakap na marsikolay dang hola manabay parbinotoan, alay boy dolaw pauning-nihon status na. Ino na tayda na pinasaha ni Parpesalmen marhiti hata ni debata sa danyon. Pasahaton na rumikot siyan holan na manabay parbinotoan sambing. Garyada tahi dido Parpesalmen odo ibana upistar siyan sude guruna manang siyan sude pangajarina. Patik ni debata dohot pagkangoluhonon na dihata ni debata manipat ari dido kibana ubisuk do ibana siyan naka musuna ala holong ni rohana tupatik ni debata. Ala holong ni rohana di hata ni debata. Di hati dako Parpesalmen doi pabuah hata ni debatado na pajongjok kon hagisuhon dohot parbinotoan. Ala ni imar situ tu doi bana laho paholak ko dirina siyan hajahato ni. Dia mo kadungan di ngoluon boido sa sahalak di jakpon jala di pasangap tagan adong parbinotuan. Alay dang say holak parbinotuan ni. Riko do sa sahalak iti bohali marhite-hite habisukon. Jala ditupahin ang marhite-hite parbinotuan na sitong. Dua say boido jupang marhite na mga rimani hata ni debata. Ido ubahen na disurat di hata ni bibeli madok biar mida Jehovah do parmulaan ni parbinotoan alani marsitu tu mahita asa gawi halak parrohan na bisuk hita diadopan ni debata. Amen. So ni mahata ni debata renungan dihita sadarion unang lupa kadungan like subscribe jala balihot tuang kadungan ay marhite-hite na doho hita marbarita na uli rabdohot ikabe Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate di Batama mga Ramonti Hita Koras